Krueng seumangat rahmat meulimpah dari Po teu Allah keunoe u donya nibak uroe nyoe. Ngon izin Allah, saboh musyawarah Partai Golkar mulia. Horeumat dari lôn kaum meutuah, nyang peunteng hai ayah phon-phon Bapak Bupati nyang mulia, seureuta jajaran Forkopimda nyang ka troh langkah, hana lôn peugah sidroe-droe nama, kareuna watée acara nyoe ka lewat jadah. Wahé ayah, nyoe peunteng lagoe na, disiplin watée teuntée cukôp paih, hayeue meulimpah peugöt acara. Keu Bapak Nurli horeumat lôn tuan, gobnyan pimpinan nyoe golongan karya di Propinsi Aceh, bèrèh hana ban uroe nyoe rakan ka dikeue mata. Keu Bapak Ucok pih cocok hana ban, hana lôn keunan wahé syedara, kareuna seuluruh Aceh di Darussalam geuturi gobnyan cit Ucok nama. Keu partai-partai laén nyang jalen dukungan bak uroe nyoe hai rakan luar biasa. Nyang dari Nasdem na Pak Musa Bintang, PKS lé nyan hebat lagoe na. Dari Demokrat pih hebat hana ban, teuma óh lheueh nyan PDI lé na. Hana lôn teupeue lôn keu soe bitan, hana duek ruman wahé syedara. Nibak uroe nyoe Bapak Ucok pih cocok hana ban bak lôn geupeusan cari geuyue ba. Kareuna uroe jih alèh hana ban, nyoe Golkar dukungan pasangan putéh syedara. Ngon Pak Mawardi tadi hana ban, kamoe tiep malam cari jak baca. Sehingga uroe nyoe ka geupeuék lom teuman, dak jeuet beumeunang lom putéh mulia. Nibak uroe nyoe, nyoe lôn seuniman hana lôn peusan beumacam rupa. Teutapi partai wahé Ucubang peunteng hana ban di Aceh Raya, kareuna lewat partai nyoe kamoe rakyat awam meubri dukungan beumacam cara. Deungon na partai sinoe hai rakan, duson ngon peukan aspirasi ka na. Nyang peureulée peugah nyoe susah kon wayang. Pak Ucok lôn tuan di teungoh membina, lôn kalon gobnyan hayeue hana ban, meujajan rakan lagée artis Jakarta. Takalon bak medsos jipeuboh gobnyan, siaran ulang langsung syedara, nyang saboh hayeue na peudekatan, hebat that gobnyan ngon aneuk muda-muda. Nibak uroe nyoe peunteng hana ban, nyoe Musda hai rakan beusukses acara, nyoe Aceh Rayeuk peutrok tujuan bék macam-macam wahé syedara. Nyoe pat Bapak Nurli bacut lôn peusan geusah beuklam wahé syedara. Nyoe Aceh Rayeuk ka geujok dukungan Pak Nurli geusayang keu gubunur. Di Golkar Aceh Rayeuk geucalon gobnyan, tapi hai rakan waki bék na harus gubunur geupeugah meunan, wahé rakan wajéb neumita. Meunyoe waki wahé Ucubang nyan mungken lintas partai teubang cit ka na cara. Meunyoe hana laén wahé akhi Bapak Mawardi ka jeuet droe dua. Teuma bacut teuk dari lôn tuan nyoe peunteng hana ban keu panitia. Nibak uroe nyoe hayeue hana ban panitia Ucubang. Kerja sama, watée trok lôn gunong geuturi. Cit tan ka geuhôi Jepang, silakan masuk saja. Kareuna pakai masker geupeugah bak ulôn tuan, bacut lôn himbaukan kheun panitia. Geupeuduek kurusi jarak-jarak keu Jepang, nyang peunteng hana ban lam suasana. Bandum geutanyoe partai-partai beuna lagée nyan patéh atoran wahé syedara. Virus corona mantong na rakan, protokol keuseuhatan wajéb tajaga. Adak na trok bunoe hana tamumat tangan, nyan wahé rakan kon hana mulia. Lagée bapak polisi Kapolsek Pak Dahlan bak ulôn tuan bunoe wawancara, bék neupeugah lôn hai cék media hana keusopanan, hana lôn mumat tangan, nyoe virus corona. Alhamdulillah, musyawarah cut bang. Nyoe lôn jok dukungan bacut syedara. Nyoe Bapak Nurli ngon Pak Bupati mungken eunteuk beupeusan keu geutanyoe rakan khusus golongan karya. Maniba uroe nyoe hanjeuet peupanyang kareuna cut bang ka teulat acara. Nyang peunteng that-that wahé cut bang, hormat lôn tuan keu panitia. Nyang phon that keu Akang Zainal Sudih bukon lé, Pak Bur binéh lé di Jantho Jaya. Dua uroe nyoe ka ulée lé Kang Zainal até sideh di Lhoknga. Geukeureuja sukses nibak uroe nyoe rakan deungon jajaran ureuëng nyoe dumna, supaya acara dan jeuet sukses rakan lam lindong Tuhan Nyang Maha Kuasa. Teuma di ulôn wahé cut bang, bacut lôn peusan muphom syedara. Lôn nyoe sidroe ureuëng seuniman, ho diundang ulôn jak saja. Meunyoe awai Pak Ucok, Pak Ucok keunan, awak laén bidan wahé syedara. Adak na tiga gob Pak Musa bintang meujan bak pan Pak Munibah. Oleh karena nyan wahé gaki keu Pak Ansari hormat mulia. Meunyoe na bacut teungoh geujok aspirasi bék geugoe di provinsi wahé syedara. Nyang peunteng nibak uroe nyoe ka seb keuh inoe lôn wawancara. Ubena dapil-dapil nyang ka trok keunoe keureuja ureuëng nyoe luar biasa. Maka karena nyan wahé, bék bocor uroe nyoe siapa ketua. Hana lôn teupeue dan lôn sép baroe nyang keujeuet uroe nyoe ulôn kheun hana. Na geutét lé rakan-rakan hai Pak Ucok bunoe, neupeugah bacut kang tho bak ulôn hana. Untuk teumusda acara musyawarah nyoe cit barô meusoe wahé syedara. Nyang peunteng Golkar Aceh Rayeuk peutrok u sagoe geupimpin nanggroe keureuja sama deungon bupati ngon peumeurintah sinoe bandum ureuëng nyoe keureuja sama deumi membangun Aceh Rayeuk nyoe rata jeuet sagoe makmu seuntota. Bapak Nurlif ketua geutanyoe di provinsi sinyoe siap geujaga. Mudah-mudahan Pak Ucok uroe nyoe jadi hai adoe hebat sagoe na. Mudah-mudahan saleuem ulôn nyoe nibak uroe nyoe sukses acara musém timu tamupakat. Tamupukat musém barat pula rada, nyoe ka tari tapupakat juara bulat keu golongan karya. Alam tulông langsung geunajak 'oh meurumpok ngon syedara. Di lôn dukungan wahé Bang Ucok cit ka cocok keudroe keudua. Alhamdulillah, hana Bang Ucok, karena hanjeuet lôn culok lôn kon peserta. Cuma ulôn pun meunan meudagoe meu'ah Pak Ucok hana sengaja. Teurimong gaséh keu Pak Bupati bak uroe nyoe hai akhi ka trok neuteuka dan Bapak Nuris. Kemudian lagi ulôn permisi lôn piôh haba, papan na salah maafkan kami pada hari ini. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.